Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Паян вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсен уявӗ. Елчӗк районӗнче ҫак паттӑрсене халалласа палӑк та уҫнӑ. Ырантан Шупашкар фонтанӗсем ӗҫлесе каяҫҫӗ. Фонтанран тапакан шыв 35 метр ҫӳллӗш хӑпарать. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӳкернӗ фильм Ижевскра иртнӗ конкурсра ҫӗнтернӗ. Пушар сӳнтерекенсен ӗҫӗ чи йывӑррисен тата хӑрушшисен шутне кӗрет. Вӗсем хӑйсене шеллемесӗр ҫынна инкекрен хӑтараҫҫӗ, пурлӑхне кӗлленме памаҫҫӗ. Паян Раҫҫей пушар хуралӗ 366 ҫул тултарать. Пушар. Ҫынна сехӗрлентерекен ҫак хыпар чӑннипех те кирек камӑнне те сехре хӑпартать. Ахальтен мар ӗнтӗ вӑрӑ вӑрлать хӑварать, пушар нимӗн те хӑвармасть тенӗ. Вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсен ӗҫӗ яланах яваплӑ та сӑваплӑ пулнӑ. Раҫҫей пушар хуралӗн историйӗ 1649 ҫулхи апрелӗн вӑтӑрмӗшӗнче пуҫланнӑ. Шӑп ҫав кун пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ икӗ документ йышӑннӑ. Унта пушарпа кӗрешессине, ҫав ӗҫе йӗркелесе пырасси тата яваплӑх пирки ҫырса кӑтартнӑ. 1999 ҫулхи ака уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче вара Раҫҫейӗн пӗрремӗш президенчӗ Борис Ельцинӑн хушӑвӗпе пушар хуралӗн ӗҫченӗсен професси уявне паллӑ тума пуҫланӑ. Инкек тухсан паха та ҫӗнӗ йышши техникӑсӑр, оборудованисӗр тата паттӑр ҫӑлавҫӑсемсӗр пушара вӑхӑтра сӳнтерме ҫук. Ҫумӑр ҫӑвать-и е ҫил-тӑман, инкек пулнӑ вырӑна вара вут-ҫулӑма сӳнтерекенсен яланах вӑхӑтра ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Пушар хуралӗн кунне халалласа Елчӗк районӗнче палӑк уҫнӑ. Унта 19-20 ӗмӗрти пушарпа кӗрешекене калӑпланӑ. Ҫавнашкал хӑйне евӗрлӗ ӗҫе хатӗрлеме Елчӗк районӗнчи пушар хуралӗн 44-мӗш чаҫӗн пуҫлӑхӗ Василий Григорьев шутласа кӑларнӑ. Раҫҫей пушар хуралӗн палӑкне Елчӗксем кӑмӑллӑ йышӑннӑ. Ун патӗнчен хӑпма пӗлмеҫҫӗ. Палӑк кӳлепи питӗ кӑсӑклӑ пулса тухнӑ. Алӑпа саптармалли насус, шыв ямалли пичӗке. Ял халӑхне, паллах, унпа тӗлӗнтереймӗн. Ӗлӗкрех шӑпах ҫакнашкал ҫӳренӗ те пушарпа кӗрешекенсем. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн пуҫлӑхӗ Станислав Антонов Елчӗк тӑрӑхӗнчи ӗҫтешӗсене уяв ячӗпе саламларӗ. Хальхи самана паттӑрӗсене медальсемпе чысларӗ. Ҫак кунсенче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Алтайра пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ертсе пыракан ушкӑн Барнаулти больница комплексӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Ку чӑннипех те инновациллӗ комплекс шутланать. Больницӑра пурӗ 500 ытла тухтӑр, сакӑрҫӗре яхӑн медицина ӗҫченӗ тӑрӑшать. Кунта тӗрлӗ центрсем тата университет кафедрисем ӑсталӑха туптаҫҫӗ. Ӑсталӑхпа практикӑна уйрӑлми ҫыхӑнура тытаҫҫӗ, никама та инкекре пӑрахмаҫҫӗ. Унччен маларах йывӑр чирлисене Мускава ӑсатнӑ пулсан халӗ ҫавнашкал операцисене кунтах пурнӑҫлаҫҫӗ. Наци проекчӗпе килӗшӳллӗн клиникӑна ҫӗнӗ йышши аппаратсемпе тивӗҫтернӗ. Унсӑр пуҫне тухтӑрсем те ҫӗнӗ меслетсене хӑвӑрт алла илеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра кунта травматологи центрне хута яраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин Вӑрнар районне ҫитсе курчӗ. Ача садне Республика кунӗ уявӗччен туса пӗтерме хушрӗ. Малтанах премьер-министр администраци район пуҫлӑхӗпе Леонид Николаевпа Вӑрнарти аш-какай комбиначӗн сӗт-ҫу туса илекен ферминче пулчӗ. Унта пин пуҫ сӑвакан ӗне валли ферма уҫма палӑртнӑ. Паянхи куна мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ хуҫалӑхра 2200 пуҫпа танлашать. Выльӑхсен пуҫӗсем ӳснӗ май вырӑнсем ҫитеймасть. Ҫавӑнпа та февраль уйӑхӗнче пуҫтарӑмӑр тума тепӗр ӗне вити пин пуҫ валли. Пӗр витен фундаментсене паян ярса пӗтертӗмӗр уже. Ҫак витесен каркасӗсене хатӗрлесе хунӑ. Пӗтӗм материалсемшӗн тӳлесе илсе килсе хунӑ. Вот иртнӗ эрнинче дуэльный залшӑн тӳлесе ятӑмӑр. Шутлатпӑр ӗнтӗ пӗрремӗш сентябрь валли пӗр витне туса пӗтересшӗн. Хыҫҫӑн пӗрремӗш ноябрь валли пӗтӗм ҫак объекта веҫех туса пӗтерсе хута ярасшӑн. Иван Моторин Вӑрнар поселокӗнче пулас ручеек ача-пӑча пахчине ҫитрӗ. Объектри ӗҫсем епле пынипе подряд организацийӗн ертӳҫи Юрий Альхимович паллаштарчӗ. Хальлӗхе кунта строительствӑн шалти ӗҫӗсем пыраҫҫӗ, электрооборудовани монтажне тӑваҫҫӗ. Подрядчик ӗҫсене республика кунӗ тӗлне вӗҫлеме сӑмах панӑ. Премьер-министр нарӑс уйӑхӗнче юлашки хут пулнӑранпа кунти ӗҫсем малалла кайманнине палӑртрӗ. Вӑл ача садне вӑхӑтра туса пӗтерме хушрӗ. Ҫавӑн пекех премьер-министр Вӑрнарти ура ҫинче ҫирӗп тӑракан Чувашкабельмет предприятинче пулчӗ. 2012 ҫулта электротехникӑра усӑ курмалли пӑхӑр пралук кӑлармалли татӑксем тума тытӑннӑ. Ҫулталӑк хушшинче сывлӑшсӑр пӑхӑр пралук производствине йӗркелесе янӑ. Продукцие пӗтӗм Раҫҫейӗпе ӑсатаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра кунта 100 ытла ҫын вӑй хурать. Премьер-министр Вӑрнарти пулнӑ предприятисенчи лару-тӑрупа кӑмӑллӑ юлчӗ. Район экономикине аталантарас ӗҫре ӑнӑҫусем сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗ ҫуркуннепе ӗҫ уявӗ пулнӑ май Шупашкарта ҫулсене вӑхӑтлӑха хупаҫҫӗ. Машинсемпе обществӑлла транспорт ятарлӑ графикпа ҫӳреме пултарать. Ыран уяв 10 сехетре пуҫланать. Чапаев скверӗнчен пуҫласа Карл Маркс, Ленинград урамӗсемпе Хӗрлӗ тӳреме ҫити паян каҫхи 10 сехетрен пуҫласа ыранхи 12 сехетчен машинӑсене лартмалли вырӑнсен шутне чакараҫҫӗ. Ҫак вырӑнсенченех ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ирхи 8 сехетрен пуҫласа 12-ччен ҫул ҫӳреве чарӗҫ. Ҫул тӑрӑх пӗр енӗпе троллейбуссем кӑна ҫӳреме пултарӗҫ. Ытти транспорт валли Энгельс тата Ярӑслав урамӗсемпе ҫаврӑнса каймалли маршрутсем те пулӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫитиччен нумаях юлмарӗ. Республикӑн кашни кӗтесӗнчех уява хатӗрленеҫҫӗ. Пӗчӗккисем те аякра тӑрасшӑн мар. Ача сачӗсенчи шӑпӑрлансем ҫу уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнче иртекен парада хутшӑнӗҫ. Пине яхӑн пӗчӗк салтак вӑрҫӑ юррисемпе ретпе утма хатӗрленет. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Ретпеле утакан шӑпӑрлансене чӑн-чӑн салтаксем тейӗн. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗн уявне вӗсем хатӗр. Шупашкарти ҫиччӗмӗш ҫӑлтӑр ушкӑнӗ ятлӑ ача садӗнче парада хатӗр. Кунта юнашар садри ачасем те пухӑнчӗҫ. Уява хутшӑнма уйӑха яхӑн ирӗн-каҫӑн хатӗрленнӗ вӗсем. Ҫар тумне ача садӗнче ашшӗ-амӑшӗсемпе воспитательсем пӗрлех ҫӗленӗ. Ултӑ-ҫичӗ ҫулсенчисем ҫарӑн тӗрлӗ тӗсӗнче пулӗҫ. Пӗрисем пограничник, теприсем моряксем, виҫҫӗмӗшсем вара десантниксем. Ачасем интересленсе хутшӑнаҫҫӗ ҫак парада. Пурте хутшӑнасшӑн, ман та хутшӑнас килет, ман та хутшӑнас килет теҫҫӗ. Ҫак ҫар тумне тӑхӑнма юратаҫҫӗ. Эп ҫитӗнсен ҫар тумне курсанах эп ҫитӗнсен ҫар ҫынни пулап тесе ӗмӗтленеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах эпир садикра занятисенче вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пулса иртнӗ событисем пирки, аслӑ асаттесем пирки калаҫатпӑр. Паянхи мирлӗ пурнӑҫ пире мӗнле йывӑрлӑх, мӗнле йывӑр лекнине ачасем патне илсе ҫитересшӗн. Вӗсем ӑна ӑнланаҫҫӗ. Интересленеҫҫӗ ҫак ӗҫ пулӑмпа. Парада хатӗрленни ахаль иртмен. Ачасенчен нумайӑшӗ ҫитӗнсен салтак пуласшӑн. Ман салтак пулас килет. Уяв кунӗнче парада хутшӑнман ачасем те аякра юлмӗҫ. Вӗсем вӑрҫӑ темипе ҫыхӑннӑ юрӑ шӑрантарӗҫ, ташласа кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Александр Петров. Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарнӑ май Чӑваш патшалӑх университетӗнче ҫынсем вӑрҫӑ умӗнхи вӑхӑтӗнчи тата хыҫҫӑнхи юрӑсене аса илме пухӑннӑ. Вӑрҫӑ пӗр ҫемьене те пырса асап кӳмесӗр иртсе кайман. Ӑна пула нумай ҫын вӑрҫӑ хирӗнчен килӗсене таврӑнайман. Вӑрҫӑ паттӑрӗсене аса илсе вокал искусствин кафедрине ертсе пыракан Станислав Кондратьев концерт йӗркеленӗ. Ҫавӑнпа та паянхи кун уйрӑмах питӗ пысӑк концерт Станислав Алексеевич хӑйӗн аллисемпе туптаса кӑларнӑ. Унта унӑн студенчӗсем юрлаҫҫӗ. Унӑн анчах мар, кафедрӑра миҫе педагог ӗҫлет, ҫавӑнсен студенчӗсем. Паллах, вӑрҫӑ ҫинчен, вӑрҫӑ умӗнхи юрӑсем, вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи юрӑсем. Ҫавӑнпа та пӑхатӑп та залра та чӑнах та тӗлӗнмелле халӑх пуҫтарӑнса ларнӑ. Вӑл юрӑсене эпир нихҫан та манас ҫук, вӗсем нихҫан та манма та май ҫук пулӗ. Вӗсем яланах пирӗн чӗрере янӑраҫҫӗ. Кашни юрӑҫ хӑйӗн юррине тивӗҫлӗн шӑрантарчӗ. Анчах пурне те искусствӑпа культура институчӗн иккӗмӗш курс студенчӗ Константин Новокашанов «Эх, дороги» юрлани кӑмӑла кайрӗ. Юрӑ, чӑн та ҫав вӑрҫӑ ҫулӗсенче ҫынсене малалла пурӑнма вӑй-хӑват панӑ. Ҫак юрӑсем нихӑҫан та пирӗн асӑмран тухмӗҫ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Андрей Спиридонов. Ырантан Шупашкар фонтанӗсем ӗҫлесе каяҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе вӗсене маларах тӗрӗслесе пӑхаҫҫӗ. Паян сивӗ хӗл кунӗсенчен вӑранакан хулана илем кӳрекен хатӗрсем еплерех ӗҫлеме пултарнине кӑтартрӗҫ. Ывӑҫлакан хатӗрсене тата прожекторсемпе пӑрӑхсене ылмаштараҫҫӗ. Фонтанран тапакан шывӑн 35 метр ҫӳллӗшне хӑпармалла. Хулара пурӗ 14 фонтан. Паян Шупашкар кӳлемӗшӗнчи Правительство ҫурчӗ умӗнчи Ҫӗнтерӳ паркӗ тата Чапаев ячӗллӗ скверсенчи фонтансем еплерех ӗҫлеме пултарнине тӗрӗслерӗҫ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен хула администрацийӗ йышӑннӑ графикпа Шупашкарти тӗп фонтансем хута кайӗҫ. Вӗсем юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ӗҫлӗҫ. Ытти фонтансем вара ҫу уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнчен пуҫласа авӑн уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗччен хулана илем кӳрӗҫ. Нумаях пулмасть Ижевск хулинче «Современник на экране» кинодокументаци конкурсӗн пӗтӗмлетӗвӗ иртрӗ. Конкурса Наци радиохыпарлавӗн ассоциацийӗ йӗркеленӗ. Тӗп номинацие Чӑваш Енри пултарулӑх ушкӑнӗ хатӗрленӗ. «Герой нашего времени» ӗҫ ҫӗнсе илнӗ. Фильм «Отсюда к родному дому» ятлӑ. Вӑл совет хӗрӗсене вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Германие ӗҫлеме хӑваласа кайни ҫинчен. Пилӗк пине яхӑн хӗр ҫавӑнтах Бельги каччипе пӗрлешнӗ. Анчах та вӑрҫӑ пӗтсен вӗсене тӑван ҫӗршыва кӗртмен. Ун хыҫҫӑн хӗрарӑмсем Бельгире совет гражданинӗсен пӗрлешӗвне йӗркеленӗ. Фильм авторӗ Валентина Поливцева, операторӗ Андрей Спиридонов. Виталий Баев продюсерпа, композиторпа вӗсем 2014 ҫулта паллашнӑ. Фильм премьери Чӑваш Ен наци телевидени экранӗнче ҫу уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче 20 сехетре эфира тухать. Чӑваш чӗлхи эрни вӗҫленнӗ май республикӑра тӗрлӗрен мероприяти иртрӗ. Чӑваш юррин Кӗмӗл сасӑ фестивалӗ ҫӗршыври тӗрлӗ хулапа республикӑран 22 ҫамрӑка пухрӗ. Конкурса Чӑваш Республикин культура министерстви, Чӑваш наци конгресӗ, Ахах Мерчен фестиваль ертӳлӗхӗ, Чӑваш эстрада юрӑҫисен союзӗн пулӑшӑвӗпе ирттернӗ. Кӗмӗл сасӑ фестиваль кӑҫал вунулттӑмӗш хут иртрӗ. Вӑл тӗнчере пурӑнакан чӑвашсене пӗр тӗвве пухать, туслаштарать. Кӑҫалхи конкурс-фестивале Ҫӗпӗр, Иркутск, Мурманск хулинчен те килсе ҫитнӗ. Кашниех хӑйне евӗр пултаруллӑ. Кӑҫал чӑнах та сассем пур эпир ӑна малтанах асӑрхарӑмӑр иртнӗ турсенчен те. Уйрӑмах савӑнтарать кӑҫал Айкӑран килнӗ хӑнасем нумай. Курса хутшӑнса мала тухни эстрадӑра пысӑк утӑмсем тума май парать. Алексей Московский юрӑҫ та хӑй вӑхӑтӗнче ҫак конкурс ҫӗнтерӳҫи пулнӑ. Енчен те эпир ҫавӑн пек хастаррӑн пӗрле ӗҫлесен пирӗн фестивальсем анчах мар, ытти мероприятисем те, уявсем те кӑмӑлтан пулса пырӗҫ. Кӑҫалхи фестивале Пушкӑрт Республикинче пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем хастар хутшӑннӑ. Вӗсем темиҫе ҫамрӑк юрӑҫа суйласа илсе инҫе ҫула парӑнтарнӑ. Инҫе ҫула пӑхмасӑр чӑваш туйӑмӗ вӑйлӑ пулнине пула вӗсем паянхи кун ҫакӑнта килсе хӑйсен илемлӗ те янӑравлӑ сассисемпелен халӑха тӗлӗнтерчӗҫ, халӑхӑн кӑмӑл кӑмӑлне ҫӗклерӗҫ. Гран-прие Комсомольски районӗн пики Ксения Гришина ҫӗнсе илчӗ. Ӑна Хура тинӗс хӗррине канма кайма путевка пачӗҫ. Пӗрремӗш вырӑна Анна Андреева, иккӗмӗшне Пушкӑрт Республикинчен килнӗ Олеся Песковӑпа Наталья Спиридонова пайларӗҫ. Виҫҫӗмӗш вырӑнта вара Мурманск хулинчен килнӗ Дина Агеевӑпа Пушкӑртстан пики Екатерина Емельянова пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Зоя Яковлева. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.